You who came from the star. We look like, we speak alike, but they are from a different planet. Tonight, 5 members visited Earth. 5분이 지구를 찾아주셨습니다. Please welcome IMFACT. 안녕하세요. 안녕하세요. 자, 인사해주세요. 네. 하나, 둘, 셋, 왜? IMFACT. 안녕하세요, 임팩트입니다. Please introduce yourself one by one to our listeners. 자, 그래도 한 분씩 인사를 각자 해주시겠어요? 누구부터 할까요? 네, 안녕하세요. 임팩트에서 리더를 맡고 있는 지안입니다. 네, 잘 부탁드리겠습니다. 리더다. 지안. 네. 네, 안녕하세요. 임팩트에서 소울 보컬을 맡고 있는 이상입니다. 소울 보컬. Okay, so soul vocalist 이상. Yeah. Yeah. 네, 안녕하세요. 임팩트에서 보컬과 댄스를 맡고 있는 태호입니다. Ooh, the vocalist and the dancer. 태호. 네, 안녕하세요. 임팩트에서 보컬과 남다른 운동신경을 맡고 있는 임팩트의 재업입니다. 그래요? Okay, he's the athlete in this group, 태엽, and 안녕하세요. 임팩트에서 랩을 맡고 있는 막내 웅재입니다. 웅재, the rapper 웅재. 정말 첫 인상이 굉장히 특별해요, 여러분. 머리 색깔들이 정말 대단합니다, 여러분. Well, first of all, what I noticed is Isan's hairstyle is light brown, and Tian's hairstyle is like he put like an up style, but his hair is literally green. And Teo's, he bleached his hair. Teo is pink, of course, like bright, hot pink color. And Ungjae is like what color is that? 웅재 씨는 무슨 머리 색깔이에요, 그게? 복숭아 색깔. 복숭아, 맞네. Peach. Alright, so as always, we do have a pop quiz going on. 자, 또 임팩트가 오셨으니까 저희가 임팩트 사인시들을 저희 청취자분들께 드리고 있어요. And here's the pop quiz. What is the name of IMFACT's title track? If you guys know the answer, make sure to send in. It is www.arirangradio.com/soundk. 자, 여러분, 저희 사운드K의 공식 질문부터 먼저 가겠습니다. So we are going to start with our question. Which star did you come from? 임팩트는 어느 별에서 오셨습니까? 네, 저희는 저희 회사인 스타 제국이잖아요. 갑자기 회사 PR을 해요. 네, 스타 엠파이어니까 저희는 거꾸로 엠파이어 스타. 네. 제국의 별에서. 그렇죠. 네. 제국의 별. 제국의 별. Okay, so you know what? Their agency is called Star 제국, which is the Star Empire. They are going to twist that, switch the spot, and turn that into Empire Star. 예. So they are from Empire Star. 제국에서 오셨어요, 여러분. 네. 여러분, 오늘이 15일이에요. 네. 벌써 이제 2월 달에 반이 지났는데 어제가 발렌타인데이였어요. 기억 안 나세요? 그럼요. 그럼요. 기억이 안 나요? 벌써 그러면 안 돼. 저희 팬분들께서 저희를 위해서 초콜릿을 어마어마하게 많이 보내주셔가지고 그래요? 저희가 엄청 많이? 네. 그래요? 그렇구나. 당충전을 제대로 할 수 있었습니다. 그랬구나. Alright, so it's the 15th of February, and then yesterday was 14th, which was Valentine's Day, and I was about to ask them, how did you guys spend it? But Theo actually was talking about they got the chocolates and the goodies from the fans, and it's like so packed in the dormitory. 숙소에 계세요 지금? 네. 5분이 다? 네. So I guess all the 5 members live in the same dormitory. 만약에 일을 하셨군요, 그러면은. 발렌타인데이 때. 만약에 일을 안 했으면 무엇을 했을까요? 자, 지한 씨. If you had a chance to have a free day, 만약에 하루를 쉴 수 있었다. 그러면은 발렌타인데이는 무엇을 하고 있었을까요? What will you do? 지안입니다. 네, 지안입니다. 저는 만약에 어제가 쉬는 날이었다면 예. 저는 제가 영화 보는 걸 되게 좋아하니까 그래요? 영화를 한 편만 보는 게 아니라
시간대별로 끊어가지고 그동안 못 봤던 영화 몰아보기 약간 그런 거 할 거거든요. 영화 몰아보기는 굉장히 특이하네요. 네. 혼자? 네, 저 혼자 보는 게 좋아해요. 혼자? 네. 왜 그러니? Okay. So Jian was talking about he loves to watch movies, and if he had a free time last night, then he will watch not only one movie but several of the movies. He will get the ticket for the time to time, and he will just watch the movie that he wanted to watch. 알겠습니다. Anyways, 자, it has been a month yet since your debut. 자, 한 달이 아직 안 됐나요? 네. 한 달이 안 됐어요, 아직. 네, 안 됐어. Oh my gosh, yeah. 갑자기 말문이 막히네요. They literally just debuted a month ago. 어때요? 그런데도 팬이 굉장히 많이 있는 걸로 제가 알고 있습니다. 자, 웅재 씨가 막내인가요? 네. 웅재 씨, 네. 데뷔한 거 좀 실감 나세요? So can you feel your popularity yet? 데뷔를 한 거는 무대에 설 때는 이제 실감이 나는데 사실 저희가 이제 무대 끝나면은 항상 이제 막 회사 다시 들어가고 맨날 그쵸. 연습하고 또 숙소에서 자고 하기 때문에 그쵸. 실감이 안 나더라고요. 근데 저번에 이제 잠깐 휴식을 이제 시간을 받아가지고 밖에 나갔는데 저희 노래가 나올 때 이제 이제 무대 데뷔를 했구나 이런 느낌이 든 것 같습니다. 그런 느낌이 있겠군요. 저는 하도 오래돼가지고 기억도 안 나. Okay. So 웅재, he is the youngest member in this group, and he said, not very much I can feel it because after the broadcast we have to practice right away, and then go to dormitory, and then sleep, and then wake up and practice again, and do the broadcast. So it's everyday routine. But the thing is, he had one day off, and he was walking on the street, and he heard IMFACT's song on the street. So that's when he felt, now I debuted, right? 그때 참 실감하죠. 네, 맞아요. And I don't remember when I did because I debuted a long time ago. 저는 넘어갈게요. 자, 임팩트. 그룹명 의미가 있나요? What is the meaning behind your group name, IMFACT? 네, 지한입니다. 지한 씨가 담당이군요. 네. 지한 씨 담당면 왠지 막 이상 씨한테 물어보고 싶고 막 그런데. 네, 말씀해 주세요, 지한 씨. 네, 지한입니다. 네, 저희 임팩트라는 뜻은 이제 가요계에 큰 임팩트를 남기겠다라는 각오도 담고 있고요. 또 저희가 원래는 IMPACT였는데 맞아요. IMFACT로 바꿔서 IMFACT 항상 진정성 있는 음악을 하겠다라는 각오도 함께 담은 팀명입니다. 와, 여러분. 숨 쉬어. 숨 안 쉬어요, 왜. 역시 리더다운 면이 있어요. Okay, so the thing is, impact, the expression itself, they want to be the impactful group to appear on this music scene. But you know what? The impact, it spells IMPACT, but their group name, it's with the F. So it turns out like IMFACT. Fact is always like a realistic, and they don't hide anything. They are going to show what they've got. So it does have that meaning inside of that. So it's impact, but with the F in it, so it's IMFACT. 이게 한국말로 하면은 그죠? 피오브로 되는데 영어로 하면은 굉장히 다른 의미거든요. 알겠습니다. 여러분 혹시 여러분 굉장히 많은 걸로 지금 알고 있어요. 제가 들었는데 자 재엽 씨. 네. 기억에 남는 팬이 혹시 있으세요? So do you have any memorable fan? 저희 기억에 남는 팬분들 저희가 데뷔 신인치고는 팬분들이 많으셔가지고 네, 저희가 자기 PR. 저희 이제 처음에 저희도 정말 생각지도 못하게 저희 데뷔 무대 때 많은 분들이 와주셔가지고 저희가 놀랐었거든요. 근데 지금도 항상 보면은 저희 이름이 이제 적혀 있는 플랜카드를 들고 계세요. 이제 그런 플랜카드를 이제 무슨 자기 이제 팬분들 이름 해가지고 무슨 이상 무슨 지한 무슨 제업 이렇게 해가지고 하시면 본인 이름하고 우리 멤버들 이름을 합쳐서 배너로 만들었군요. 플랜카드 같은. 그런 거를 보면 정말 많이 눈에도 띄고 정말 그때 이제 정말 되게 신기한 게 많은 것 같아요. 그래요? 알겠습니다. 그러면 모든 분이 다 기억에 남는다.
네, 그렇죠. 알겠습니다. 아직 이제 한 분을 알겠습니다. Okay, Jay was talking about all the fans, not one memorable fan, but all the fans because they are, waiting for them and they're always beside them, holding this like a banner with their name and also added up with the members' name, and they put the names together in the banner and then they put it up to show them what they prepared, and that is when he feels happy, and that is the memorable moment and fans. So basically, all the fans who's supporting. In fact, he is very happy. All right, so the youngest member, Ungjae, was born in 1998. 98년생이시군요. 네. 지금 학교 다니세요? Are you in school? 네, 학교 지금 다니고 지금 있습니다. 학교 유니폼은 아니시죠? 네, 이거는 저희 팀 유니폼이고요. 팀 유니폼이에요, 또. Okay, so they're wearing this school look uniform, but he is in school. 지금 계약을 했을 텐데, 그죠? Are you going to school right now? 지금은 이제 봄방학 그래요? 계약을 했는지 잘 모르겠는데. 어떡하니. 어떻게 하면 좋아요. 갈 계획은 있으세요? 이제 Do you have any plan to go back to school? 항상 이제 열심히 가려고 하는데 담당 선생님 이름은 기억하세요? 제가 이제 3학년으로 올라와가지고 예. 이제 많이 바뀌어가지고 반을 친구한테 물어봐야 될 것 같아요. 모르죠 아직. 네, 아직 아마 봄방학인 것 같습니다. 아직 봄방학. Okay, so he doesn't even know if the semester started or not. He doesn't even know his teacher's name. 그러면은 이제 앞으로 우리 웅재 씨를 담당해줄 담임 선생님께 한마디 좀 해주세요. 미래 담임 선생님께 영상 메시지 음성 메시지 좀 남겨주세요. Do you have anything to say to your future teacher? 선생님 자랑스러운 제자가 되기 위해 더욱 더 노력해서 활동하는 웅재 될 테니까요. 많이 봐주시고 또 1년 동안 좋은 학생 되기 위해 노력하겠습니다. 사랑합니다. 예. 학교 잘 나갈 수 있도록. 잘했으면 좋겠네요. Alright, so he was basically Eunjae was saying that I don't know your face, I don't know anything, but from now on we are going to spend a year together, and I hope I can be a good student to you. And I think he'll be very, very good student. 다른 분들은 혹시 학교 다 모르시군요. 네. 태호 씨는 지금 거의 무슨 얘기하는지. 네. When was the last time that you went to school? 태호 씨는 언제 마지막에 학교에 가신 거예요? 저는 이제 고등학교 때 이제 고등학교 3학년 이제 저희 고등학교 졸업하고 졸업하셨죠 지금? 네, 저희는 졸업한 지가 4년. 그쵸. 졸업한 지 4년 됐다고요? 네. 몇 년생이시죠? 저희 93년생입니다. 네. 93이 벌써 졸업을 했구나. 네. 어머, 어떡하냐. 그렇구나. 예. 이해를 해주세요. 잘 이게 계산이 안 되네요. Okay. So Theo actually graduated from high school a while ago because he was born in 93. So he doesn't really remember when was the last time he went to school. Anyway, so for now what we're going to do is take a listen to their vocals. 자, 여러분 오늘 라이브를 2개 준비하셨어요. 네. 첫 번째 곡 양아치라는 곡을 준비를 하셨는데 이 곡 듣고 와서 저희가 계속 인터뷰 진행할게요. 네. 준비되셨나요? 네. Alright, so first of all, we are going to take a listen to their vocals and continue our show. This is 양아치 Troublemaker by IMFACT Live. 아물지 못해 흉만 보는 양아치 겁이 많아 시비 거는 양아치 사람들 시선이 두려워 나도 내가 싫었어 내게 아무리 욕해도 요즘은 세상 불만 다 가진 표정으로 다 찡그리고 미간국인 채 길거리로 괜히 시비 걸고 욕해 나만 빼고 세상은 행복 속에 잘만 도는 것 같아 사랑 앞에 죄인 성공의 발묶인 가진 것 하나라곤 꺾여버린 나기뿐인 내 가진 십자가도 무거워져가 올라날던 내게서 점점 멀어져만 가고 이 차가운 세상 속에 홀로 남겨진 것 같아 또 이렇게 모든 게 쉽게 무너지겠지만 yeah. 수많은 사람들 속 나 자신을 잃어갔지만 그 안에서 내가 나일 수 있길
간절히 기도해 상처가 너무 많아 아물지 못해 흉만 보는 양아치 겁이 많아 시비 거는 양아치 사람의 시선이 두려워 나도 내가 싫었어 내게 아무리 욕해도 죽기보다 싫은 자존심만 센 멍청한 양아치 사람을 피해 숨어보는 양아치 벼랑 끝에서 뛰고 있는 양아치 알고 보면 참 여린 눈 감고 떠보니 생긴 수많은 여전히 따가워 날 보는 눈빛들 속 관찰 벌라보듯 바라보는 사람들 동물원이 돼버린 우리들 그 안에 now Fair 억지로 알면 난 이별은 남의 손으로 건네와 널 떠나지만 이별은 너밖에 빛나 이게 맞나 하나마나 욕을 해도 내면 아프지 결국 그냥 다치고 살아가려 나이겠지 이 잔인한 세상 속에 나만 남겨진 것 같아 no 네가 든 지금이야 네가 보고 싶어지나 봐 수많은 사람들 속 난 오늘도 널 찾지만 모든 게 다시 돌아가길 오늘도 기도해 상처가 너무 많아 아물지 못해 흉만 보는 양아치 겁이 많아 시비 거린 양아치 사람들 시선이 두려워 나도 내가 싫었어 내게 아무리 욕해도 죽기보다 싫은 자존심만 센 멍청한 양아치 사람을 피해 숨어보는 양아치 벼랑 끝에서 뛰고 있는 양아치 알고 보면 참 여린 너 끝없는 방황도 언젠간 끝이 나겠죠 시간이 지나면 모든 게 무뎌진다는 그만 이 순간이 끝남 자유로워진다기만 기도해 두 손 모아 오늘도 난 기도해 마지막 시간이 아직은 두려워 왜 눈물이 많아 그린 사람 속에 웃고 있는 모습 그냥 입에서 나도 울고 싶어 기댈 자리가 내겐 없어 여전히 혼자서 나도 눈을 감지만 싫으면 모든 게 그냥 별이 끝이 나겠지 내일이 오면 모두 사라지겠지 먼지처럼 날 퍼지고 말겠지 그때 누군가면 오니까 Woo! Wow. That was 양아치 Troublemaker by IMFACT Live. 아니 이 곡을 딱 제목을 들었을 때는 굉장히 센 곡일 줄 알았는데 네. 생각보다 되게 멜로해요. 네. I thought the first when I heard that this title, I thought it would be very strong. Like aggressive song, but it's actually very mellow song. 이 곡에 대해서 누가 좀 설명을 좀 해주실까요? So can you introduce about this song? 자 이상 씨 네. 계시죠? 이상 씨. 네. 예. 있습니다. 예. 이 곡은요, 저희가 이것도 직접 만든 곡인데요. 저희가 이제 힘들었을 때, 연습생 시절 때, 약간 힘들었을 때, 좀 뭔가 방황을 하고, 저희가 직접 방황을 한 건 아닌데요. 뭔가 그런 감정들을 느끼고, 뭔가 되게 되게 기약 없는 기다림을 하면서 힘들었을 때 썼던 곡이거든요. 그래서 뭔가 저희의 힘든 감정과 마음을 되게 최대한 녹여내려고 했던 그런 곡입니다. 그렇구나. Yeah. Okay, it does have a very deep meaning. Of course, they worked on this song. They actually made this song, participated a lot. It's about when they were trainees. They went through all the hardships and they wandered a little bit. So to put the emotional feeling when they were having this like a bad moment, they put all that feeling into this lyrics. So it does have a very meaningful lyrics. So double check that out. All right, so let's start. 자, 지한 씨. 네. You have an award for cross-dressing. 자, 지한 씨가 여장대회 라는 게 이게 무슨 말인가요? So, what is this about? 이게 무슨 이건 프리필의 여장대회 1등이라고 써 있어요. 그게 중학교 때 이제 학예회 같은 걸 하잖아요. 근데 학예회 반에서 이제 무조건 한 명씩 여장을 해서 거기서 이제 끼를 발산하면 그 반에 그러니까 뭐죠 상금 같은 걸 줘가지고 그 반이
그날 회식 같은 걸 할 수 있는 그런 아니 잠깐만요. 네, 아 중학교가 회식을 해요? 과자 파티. 과자 파티. 제가 학교를 떠난 지가 너무 오래돼가지고. 그렇죠. 네. 그랬는데 제가 이제 저희 반에 그런 사명감을 딱 안고 가서 제가 1등을 1등? 네. 아, 대단한 프로필을 가지고 계세요. 네. So when Jiyeon was in middle school, I know there was a recital when he could dress up as a lady and put a makeup on, but he won that time. He was representing his class and got the first prize, and they've got the prize award. So everyone was having this like a fest, which is like a cookie or a candy fest after all. 아, 굉장한 경력이 계셨어요. 태호 씨도, 네. 태호, you do have a lot of awards. 어떤 페스티벌 나가가지고 네. 수상을 굉장히 많이 했다고 들었어요. 얼마나 나가셨어요? So, how many competitions did you participate in? 네, 태호입니다. 저는 이제 고등학교 때 이제 뭐 밴드도 했었고 혼자 뭐 노래도 했었고 막 그냥 춤도 했었는데 이제 제가 무대 서는 걸 워낙 좋아해가지고 그런 대회 있잖아요. 경연대회 나가는 걸 너무 경연을 좋아했어요. 좋아해요? 네, 그러니까 뭔가 짜릿하잖아요. 이렇게 막 경연을 하고 막 되게 뭔가 그 수상자를 이렇게 발표할 때 그 떨림이 그게 너무 저는 뭔가 희열이 있다고 해야 되나? 그래요? 네. 좀 이상할 수도 있는데 아니 이상하지는 네, 않고요. 왜 많은 분들이 경연을 좀 피하려고 그러잖아요. 그렇죠. 근데 그걸 즐긴다? 네. 대단하신 분이십니다. 강심장. 강심장이에요. 그래서 또 태호, he was in the band and he loved to perform and during the school year he auditioned and he went participated for a lot of festivals. He just loves that. It's a very thrilling thing for him, and whenever the people announce for the winner, you know, they have to wait and you know, there's always like a butterfly in the tummy. He enjoys that feeling. You know, not a lot of people enjoy that because it's kind of scary thing, but Teo definitely, he's very bold about it and he enjoys it the fullest. 자, 그렇다면 이렇게 굉장히 재능이 많은 분들이 곡 작업부터 시작해서 어디까지 좀 참여를 했는지 좀 궁금해요. So I'm very curious about how much you guys put effort to make your song. 자, 누가 한 번씩 나 좀 잘났다. 좀 이렇게 얘기해 주세요. 한 번씩. 자, 일단은 이상 씨부터. 네. So let's start. PR yourself. 이번 앨범에서는요, 양아치라는 곡을 제가 웅재랑 같이, 제가 멜로디 메이킹을 했거든요. 그래서, 그 정도인 것 같은데. 근데 굉장한 거예요. 네, 그죠? 네, 제가 굉장히 그 힘든 감정을 담아서 진실성 있게, 네, 멜로디를 썼습니다. 임팩트니까 진실성 있게. 예. Okay, so Isang was talking about how he could come up with the melody for this song 양아치, which they literally just performed, which was Troublemaker, and he was putting a lot of efforts because he wanted to write something that's very realistic. 이상 씨. 자, 그렇다면은 지한 씨 갈까요? 네, 지한입니다. 네, 저는 일단은 샤인이란 곡과 양아치란 곡에 랩 메이킹을 참여를 했고요. 랩 메이킹을 네. 했구나 또. 또 저희가 이제 총 곡이 3곡이 수록돼 있는데요. 그렇죠? 인트로까지 4곡이 수록돼 있는데요. 그 4곡 다 안무 작업을 제가 했었습니다. 안무? 네, 제가 안무를 제가 그 스위치라는 네, 안무를 짰어요. 네, 짰습니다. 네. 안무를 제가 짰습니다. 스위치. 네, 라는 안무팀에 제가 원래 제 댄서로 잠깐 이렇게 1년 반 정도 하는데 그때 제가 좀 이렇게 배운 게 많아서 저희 댄서팀이 스위치예요. 네, 말씀드렸어요. 말씀을 드렸나요? 네, 말씀드렸어요. 오늘 가는데 네. 제가 말씀드릴게요. 또. 네. Yeah. Okay, so Jian, this is very cool. Well, first of all, he came up with the rap part in 양아치, which is Troublemaker, and also in Shine. And the thing is, there are 4 tracks in this album, and he choreographed. It's because he actually learned a lot from this dance team, which they are my dance team too, and somehow Jian was learning from them for a year and a half, and he learned it, and then now he can choreograph. 대단하십니다. 태호 씨. 네. 저희 멤버 5명 모두가 저희는 작사 작곡이 다 가능한
팀입니다. 그럼 뭐 하셨어요? 그래서 요번 앨범 작업에는 노래를 열심히 했는데 노래를 열심히 했고요. 네, 요번 앨범 말고 이제 다음번 앨범이나 이제 계속 나올 앨범에 저희가 이제 뭐 각자 아니요, 멤버... 태호 씨 뭐 했냐고요? 노래하셨다고? 네, 저는 노래를 열심히 했습니다. 열심히 하셨나요? 네네네. 그게 굉장한 거예요. 그렇죠. Okay, so Theo was saying that everyone makes lyrics, like everyone comes up with this song, but Theo actually sing the hardest he can, and I think that's the best one. And from now on in the future, he can make and participate a lot. 아니 뭐 앞으로에 또 하실 거에 작사 작곡 다 하실 거잖아요. 네, 그럼요. 네. 재호 씨랑 또 웅재 씨 또 있을까요? 네, 저 같은 경우는 이제 저희 곡에서 거의 대부분 고음 파트를 많이 맡고 있습니다. 이제 빵 터지는 부분들을 이제 많이 맡고 있고요. 약간 청강창미죠. 네, 이제 태호 친구는 이제 태호 친구는 한 게 많은데 이제 태호 친구는 이제 앞에서 이제 딱 임팩트 있게 치고 나가는 역할을 하고 네, 저 같은 경우는 이제 고음 부분에서 고음을 또 빵 이렇게. 네, 그렇죠. 네. 두 분이 굉장히 서포트를 같이 하시면서 고음을 빵. 네. 임팩트 있게. 네. Alright, so Jeff was talking about that he is in charge of high notes. Theo starts when he starts and Jeff builds up. 자, 웅재 씨? 웅재 씨 굉장히 많이 하셨죠? 네. 저는 그냥 이번 앨범 작사 작곡에 전곡 그냥 참여를 했습니다. 하고 그 프로듀싱을 하셨나요? 네, 그냥 또 좋은 기회가 찾아와가지고 프로듀싱을 또 하게 되었고. 굉장한 겁니다, 여러분. 어렵죠, 쉽지 않아요. Okay, so 웅재, all the tracks in this album, he wrote the lyrics and he wrote the song and he actually produced at the same time. 자, 그렇다면 저희가 또 노래를 듣고 진행을 해야 될 텐데, 여러분 이번에 불러주실 곡이 타이틀곡인가요? 네, 롤리팝. Okay, so the second song that they're going to sing for us is a song called Lollipop, and it is their title song, and also the answer to tonight's pop quiz. 이 곡에 대해서 좀 설명을 해주세요. 누가 좀 해주실까요? So, what's the song about? 웅재? 네, 저희 롤리팝 곡은요. 일단 하우스를 기반으로 한 신나는 댄스곡이고요. 되게 재즈틱한 브라스가 좀 매력적인 곡입니다. 재즈틱한 브라스 사운드가. Alright, so it does have that house type of genre, but at the same time it has that jazziness and a funky sound in this song. It's a very dancey song, so hope everyone can boost everyone's energy up. And now we are going to listen to their vocals one more time. 준비되셨나요? 네. Alright, here we go. This is Lollipop by IMFACT. Lollipop You like, let go Hey, 너무 아름다워요 섹시한 몸에 가까이 와줘요 뻔한 늑대 놈들이 불래 Hey, 좀 더 가까이 와요 다른 맘은 없어요 사람들의 눈빛 뻔한 늑대 놈들은 가라 넌 귀여움에 착새 같은 보조개 근데 왜 몸은 이렇게 아름다운데 너의 눈빛은 파도 같아 휩쓸려 버릴 것 같아 나 어떻게 정말 미치겠어 해가 짧은 치마는 입지 말아요 너무 섹시해 내 가슴에 막힐 것 같아 Oh baby girl you know what it do 운명인 듯해 넌 정말 완벽해 You are my lollipop girl 널 보면 미칠 것 같아 You make me crazy You are my lollipop girl You are my lollipop candy 달콤한 너의 입술은 make me crazy lollipop 내게 다가와 참 멋지게 해줄래 Oh baby crazy lollipop 내게 다가와 어서 입 맞춰줄래 Oh lady I'm crazy 다른 나라 사람도 알아 너의 바디만 보면 달라 너나 느껴지대 눈빛 너의 몸은 새긴 육감자들 벗겨 Hey 어딜 넌 보니 에이 난 매력이니 내가 침발라도 서는 고개를 돌려 네 덕을 찾아나 봐봐
네가 그런 눈으로 웃지 말아요 다른 남자들 같이 다 미칠지도 몰라 Oh baby girl you know what it do 미친 것 같아 넌 정말 완벽해 You are my lollipop 날 향한 미치가 와서 You make me crazy You are my lollipop You are my lollipop candy 달콤한 너의 입술을 make me crazy I know you want me, oh let me show you 어느 밤 내게 너를 더 보여줘 어디지? Come on. Yeah. I like lollipop. Okay. Let go. 귀염귀염해 찹쌀 같은 보조개 속에 빠질 것 같아 정말 난 미칠 것 같아 너는 시원해 밀고 당기진 않네 사탕 같은 목소리 나에게만 속삭여줘 Oh yeah You are my lollipop You are my lollipop 넌 나의 lollipop Oh my gosh! Yes, welcome back everyone. Yeah. Lollipop by IMFACT. 야 대단하십니다. 아 재엽 씨 아까 말씀하신 게 이거죠? 태호 씨랑 같이 서로 받쳐주는 거. 네, 맞습니다. 아 그렇군요. Oh my goodness. So that was their amazing live. Hope you guys enjoyed it. All right. Well, I heard that all of you guys can play the instrument. 자 여러분 모두가 악기를 다룰 줄 아세요? 예. 네. 뭘 아세요? 지한 씨? 네, 저 지한입니다. 저는 좀 비트박스를 비트박스가 악기. 비트박스. 네, 악기. 목으로 하는 악기? 네네. 그러면 휴대 가능한 악기. 휴대 가능한 네. 악기면은 좀 휴대하시고 계시죠 지금? 네. 잠깐 보여주셔야죠. Okay, so he actually can beatbox. Can you show us? 준비되셨나요? 네. 네. 그러면 제가 좀 살짝 보여드리겠습니다. 좋다. 아니 막 프리스타일 막 하고 싶어. 그런 느낌 막 Yo, come on 막 이런. 괜찮으세요? 네, 괜찮습니다. 안 어지러우세요? 네. He's not dizzy at all. Wow. That's incredible. 잘하시네요. 감사합니다. 재엽 씨는요? 저는 드럼을 맡고 있습니다. 드럼을 맡고 있다고요? 네. 가져오셨어요? 팀에서 이제 드럼을 이제 담당하고 있습니다. 그렇구나. 네네. 오케이, 재엽 can play drums. 태호 씨? 네. 저요? 저는 베이스를 기타? 네, 칠 줄 알고요. 피아노를 조금 칠 줄 압니다. 베이스, 기타, and 피아노 굉장하네요. 이상 씨? 네, 저는 기타를 칩니다. 그냥 어쿠스틱? 예. 예. 어쿠스틱 기타. 네. and 웅재 씨는? 저는 피아노를. 피아노. 신트사이저. 네. piano. Oh, wow. Actually, it is incredible. So they are all talented. All right. So, you know what? It is our time to move on to our quiz time. 여러분, 약간 그래도 지금 당이 떨어지신 것 같은데 맞아요. 당 충전을 위해서 와. 그래도 준비한 게 있습니다. 여러분 젤리 좋아하시나요? 네, 완전 좋아해요. 네. 이거 너무 좋아하더라고요, 사람들이. 맞아요. 진짜 맛있어요. You know what? We do have a jelly, of course, and this is everyone's favorite time. 자, 여러분 퀴즈를 제가 내드리는데 네. 맞추시는 분께 아. 제 마음이에요. 한 봉이 갈 수가 있고 뭐 세 봉이 갈 수도 있고 모릅니다. 네. 하지만 본인이 해당되는 질문은 맞출 수가 없어요. 알겠습니다. 이상 씨 처음으로 얼굴 보내요. 이쪽으로. 젤리 먹으려고. 젤리 먹으려고. Okay, so you guys know the rules. So whoever gets the right answer, I am giving away this jelly. And it's the first time for me to see Isan's face because he was actually looking down the whole time. But as soon as I told him that I'm giving away the jelly, he saw me right straight from, straight out of him. And it is our time to move on. 자, 여러분. 시작하겠습니다. 네. 처음은
이상 씨에 대한 질문이죠. 다시 뒤로 가야겠네. 아 이렇게 갑자기 또 이상 씨에 대한 질문이. 저에 대한 질문이 뭐지? 본인이 알고 있다 하면은 손을 들으면서 이름을 외쳐주셔야 됩니다. 네. 갈게요. 네. 이상 won a silver medal for the competition in the high school. What was the competition? 이상 씨는 고등학교 때 이 대회에서 은상을 받은 이력이 있다고 합니다. 무슨 대회일까요? 이거 아는 것 같은데. 웅재가 상이랑 제일 친하거든요. 뭐라고요? 웅재가 상이랑 가장 친해요. 웅재 씨. 웅재 알아, 웅재 알아. So 웅재 is the closest friend of 이상. And do you know this? 모르시나요? 태호. 태호. 영어 노래 부르기 대회. 오 맞아. 네, 맞아. 맞는데 어떻게 알아요? 영어 노래가 아니고 영어 지안. 팝송 부르기 대회. 영어 노래요. 아니 왜냐면 여기 이렇게 써 있어가지고 요대로 하셔야 되거든요. 이게 실자가 틀리면 안 되는. 예. 이거 어떻게 알았지? 굉장히 어려운. 이거 찍은 거예요? 그래요. 자 이상 씨. 네. 영어로 노래를 부르셔서 팝송을 어떤 노래 부르셨어요? What did you say? 그때가 그 약간 연말이어가지고 친구들이랑 이제 밴드처럼 해가지고 제가 기타를 치고 그 드럼 치는 친구를 구하고 그리고 뭐 피아노 치는 친구 해가지고 저희가 셋이서 이제 캐롤을 불렀었거든요. 뭐 부르셨어요? 그때 그 라스트 크리스마스라는 노래를 시킬 거예요. 정말요? 예. 알겠습니다. 네, 준비하고 계세요. Alright, so you know what? It was end of a year at the school. He gathered up the members. He played guitar, and then he asked the other two members to join him. But he sang this carol song. 이름이 뭐라 그랬죠? 곡 제목이? 라스트 크리스마스. Last Christmas. 네. 저희가 또 에코를 딱 깔아드릴게요. 자, 알겠습니다. 준비되시면 불러주세요. So sing for us. 네, 이거 같이 해주세요. 스탑. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. 네, 뭐 이런 여자들이 엄청 좋아했겠어요. Probably a lot of girls fell in love. 아니, 웅재 씨 제일 친하다면서요. So you're the closest friend of 이상. You didn't get that answer. 어떻게 된 거죠? 저는 섹시 댄스 뭐 경연대 이런 거 웅재 actually thought that 이상 was dancing like a sexy dance, but no, it was singing pop song. 자, 그렇다면은 재엽 씨에 대한 문제로 넘어가 볼게요. 자신 있다. 그래요? 예, 오래 봤기 때문에. 근데 이거는 네. 너무 쉬워요. 자, 순발력이네. What is the color of 제엽's cell phone case? 제엽 씨의 현재 휴대폰 케이스 정확하게 말씀해야 되는 거죠? 정확하게 해야 돼요. 휴대폰 케이스 색깔은 케이스입니다, 여러분. 이상. 투명 케이스요. 투명 케이스 아니고요. 뭐 투명 태우? 뭐지? 투명 젤리. 아니 여러분 어렵게 생각하지 마세요. It's not invisible jelly case. 자, 네. 지안 케이스. 뭐라고요? 아니 너무 많이 벗어나셨어요. 이상. 네, 이상. 흰색 케이스. It's not white case. 아니 맞으셨어요. 투명. 웅재. 투명색 케이스. 투명색 뭐라고요? 지안. Alright, so 웅재 씨 투명색 케이스라고 하셨나요? 땡. Okay, he said invisible case. 지안. 투명한 케이스? 아닙니다. 여러분 세 글자입니다. 아니 웅재 씨가 너무 많이 말했어요. 자, 여러분. 이상. 투명 케이스. 진짜 왜 이렇게 세 글자. 세 글자. 투명한. 지안. 투명색. 그냥 케이스를 빼고 투명색이라고 해야 되는데.
자, 그렇다면 지한 씨 2개 드리겠어요. 혼자 먹어야지. 여러분 어렵다. 분발하셔야 돼요. 그대로 맞춰야 되는구나. 아니 말씀을 투명색으로 하셔가지고 웅재 씨 너무 안타깝습니다. 투명색 케이스. 어렵다. 진짜 안타까워요. 여러분 하나 더 갈까요? 네. 이번에는 몇 봉을 걸까요? 한 4봉 걸까요? 와우, 네 봉. 4봉. 네 봉, 네 봉. 5봉? 네. 5봉? 네. 5봉. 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 그렇다면은 어떤 걸로 해야 될지 태호 씨에 대한 걸로 해야 될 것 같아요. 자, 여러분. 태호 씨도 맞추실 수는 있으세요. 하지만 여러분들이 못 맞춘다면 그때 맞추세요. 어려운. 태호 has a unique hobby. 자, 약간 독특한 취미를 가지고 있습니다. 태호 씨. What is his hobby? 자, 이런 특별한 취미는 무엇일까요? 지안. 거울 보기. 뭐라고요? 거울 보기. 거울 본다고요? 예. Looking at the mirror? 아닙니다. 여러분, 이거 알바예요, 알바. It's a part-time job. 알바가 취미야? 너 그동안 알바하는 거 그동안 한 번도 본 적이 알바했니? 없는데 취미란요. 데뷔하기 전에 이제 연습생하기 전에 연습생하면서 간간히 이제 했던 것 같아요. 재영. 잠시만요. Theo was saying that while he was in a training session, he did this part-time job. 재영. 신문지 알바. 취미는 Delivering newspaper. 아닙니다. 언제? 지안. 축가로 부르기. 축가 부르기. 이상. Singing the wedding song. 아닙니다. 이상. 축가 알바? 축가 알바. 진짜? 진짜? 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯. 자, 오늘은 이상 씨가 저의 날입니다. 마지막으로. 젤리. 5봉. 나눠주실 거죠? 5봉이 들어왔어. 자, 태호, 태호 씨. 네네. 무슨 축가 불렀는지 좀 약간 불러주셔야죠. 어떤 축가를 부르셨어요? So what kind of wedding song did you sing? 어머님이. 제가 지금 멤버들도 다 놀래고 있어요. Everyone is so surprised because I think they didn't know about this. 다행이다를 이렇게 제가 피아노를 이적 선배님의 다행이다를 그 피아노가 있다 피아노 생각하고 치면서, 노래로만 이제 목소리로만 좀 해주세요. 제가 또 한 번에 에코를 깔아드릴게요. So 다행이다. I am glad by 이적. He loved to sing this. So sing for us. 그대를 만나고 그대의 머릿결을 만질 수가 있어서 띵띵띵띵 길어가지고 띵. 그대를 만나고 그대와 마주보며 숨을 쉴 수 있어서 네 여기까지 하겠습니다. 네. 아니 너무 그 후렴 길어가지고. 부분을 불러주시지 앞에 부분을 불러주셔가지고 네 여러분 그렇군요. 알바를 하셨어요. 네. Alright, well thank you very very much. 승자는 오늘 이상 씨한테 돌아갔고요. 네. 아주 기쁜 마음으로 돌아가실 수 있을 거라 생각합니다. 여러분 이제 벌써 저희가 인사를 드릴 시간이 됐습니다. Oh my goodness, so I can see that everyone was having a fun time, but it is unfortunately our time to say goodbye. 자 마지막으로 앞으로 활동 계획 좀 간단하게 얘기를 해주세요. 지아 씨. 네. 지한입니다. 네, 저희가 앞으로 활발한 음반 활동과 저희가 또 계속 앨범을 낼 예정이에요. 올해는 쉬지 않고 그래서 여러분들을 자주 찾아뵐 예정이고요. 또 저희가 저희 자작곡으로 가득 채운 콘서트를 하루빨리 열어서 네, 최대한 여러분들 빨리 찾아뵐 테니까 네, 그때 콘서트를 열게 된다면 스테파니 선배님께서도 꼭 와주셨으면 좋겠습니다. 불러주세요. 네. Alright, so from now on, they're not gonna take a rest. They will work hard and will try to prepare the solo concert with the song that they made. So hope that I can get invited and hope to see everyone in the near future again. 오늘 너무너무 감사드리고요. We will leave guys with this song. This is Shine by IMFACT and hope to see you guys in the future. 오늘 감사합니다. 감사합니다. 와우. Gonna be a shining star, yeah.
꺼진 빈 방에 홀로 차가워진 공기의 온도 난 몰래 훔친 눈물 지쳐갔지 나도 모르게 어제 같은 오늘 반복돼 시간이 눈 깜짝 밤이네 어두컴컴 밤길 별빛만이 나를 반기네 By the way 시간이 됐어 Fly away 날개를 펴고 지는 나를 딛고 걱정 가슴은 꼭 여기 섰네 Take it slow 서둘 거 없잖아 Take it slow 이젠 보여줄게 Oh yeah 지금 시작해 Gonna be a shining star Yeah 날 비추는 저 별처럼 지켜봐줄래 여기 있을게 언제나 Gonna be a shining star Yeah 마치 꿈처럼 다가와 여기 무덤이 주는 건 나 기대해도 된다 Oh shine 보기보단 빛이 내릴 수 없이 샜던 밤 어떨 것보단 이렇게 많은 걸 알아도 쉼없이 달렸던 밤 끝없고 지쳐도 언젠가 가장 밝은 별을 꿈꾸며 내일은 달라질 거라는 설렘을 품거든 잠 No pain no gain 끝없는 터널 게임 딸이 없는 저녁 빛나는 별도 하나 전혀 없는 밤 꿈이 없는 잠 깨곤 참 현실은 빈곳 저 하늘 그라 빈곳 내가 저 월라 빈곳 shine Fly away 강연이 끌린 Fly away 하늘 저 넘어 밤의 끝에 태양 따스한 햇살로 날 감싸네 Take it slow 기다려왔잖아 Take it slow 모두 보여줄게 Oh yeah 지금 시작해 Gonna be a shining star Yeah 날 비추는 저 별처럼 지켜봐줄래 여기 있을게 언제나 Gonna be a shining star Yeah 마치 꿈처럼 다가와 여기 무덤이 주는 건 나 기대해도 된다 Oh shine 나 푸른 시간의 언덕을 지나서 펼쳐진 눈앞 세상 속으로 Gonna be a shining star Yeah 날 비추는 저 별처럼 지켜봐줄래 여기 있을게 언제나 Gonna be a shining star Yeah 마치 꿈처럼 다가와 여기 무덤이 주는 건 나 기대해도 된다 Oh shine 힘겨웠던 기다림의 끝 두근대는 설렘의 시작 이 순간 기억할게 Gonna be a shine